Vai, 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 vai
No, al contrario, es más fácil que te lo cobre. Pues tienes que enseñar la cuerpo, pues tienes que dar la cuerpo, dar muerte la cuerpo, pues tienes que hacer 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 la cuerpo, pues a la distancia y después pegar. ¿Estamos? Claro que tuyo, claro que tuyo. No llegás porque no te animás, no porque no podés llegar. No te animás. Escuchame una cosa. Él no se anima a ir a atacarte a vos. Tiene los brazos de 2 metros. Y no se anima a ir a atacarte a vos. ¿Sabes por qué? Porque no te puede descifrar todavía. Mueve la cabeza, mueve la cabeza. Ahí,
Adesso sto piacere, adesso da questo. Just in time. C'è squadra, sì. Ah, problema. Ladies and gentlemen, the winner by unanimous decision in the blue corner. Thank you.